Santa hain double control show Bhaile anocht tá fáilte ród go bla Cliath ní le netselt san AirSpás I de bhealach agus nó a chuna bhuite agus go na Ranger go léir. Seo le Cathal Criostail realtor airthreacht im lá Cliath agus Cathal tá bhíh óbhú don lá is tábhailtí sa bhliain. Bhín muid I gcónaíoll bheith go réiteilt ag go háir lá Nollaig. Agus is soga go dúid agháil le realtorí airthreacht in tíre eile feis. So bín daidí Nollaig ag teacht ón Airthar a teacht chuoine agus an sin dul siar rather go America. So bhín muid pléin ar go lecha samratan agus ar fud na Europe lena bheith cinnte go mé Oíche Nollag hacht chuoine. In is seans go rointíní sáile tá beaganín buairtha anocht an féidir le a dhéimhnú dún go bhfuil gacrad cearcolóir agus go méid daidí Nollaig ag teacht? Gachéile rud olah agus ní gábheith buair faoin aimsir nó péród. Bhí cinnte go bé an lás tábhairtí dúine an seo an AirNav na hÉireann go mé olah go bhór daidí Nollaig ag teacht ar lá Nollaig.